Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson DC29. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile. Realisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appels, sans déplacements. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, a Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson DC29 fait un bruit étrange, cela peut être le signe d'un problème sous jacent, comme un moteur défectueux ou des filtres encrassés. Ignore ce bruit peut entraîner une dégradation supplémentaire de votre appareil et éventuellement un coût de réparation plus élevé. Il est donc essentiel d'agir rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'un nouveau moteur, de filtres de remplacement, et éventuellement d'une pince. Tout d'abord, assurez-vous que votre Dyson est débranché pour éviter tout accident. Ensuite, utilisez votre tournevis cruciforme pour retailler les vis situées à l'arrière de l'appareil. Une fois les vis enlevées, faites glisser le couvercle vers le haut pour accéder à l'intérieur. Le composant qui pose problème est souvent le moteur, que vous pouvez réparer facilement grâce a un bruit distinct. Débranchez délicatement les câbles qui sont connectés au moteur, en prenant soin de ne pas endommager les autres composants à proximité. Utilisez la pince pour retailler les supports qui maintiennent le moteur en place et tirez doucement pour l'extraire. Remplacez-le par le nouveau moteur et reconnectez les câbles. Assurez-vous que tout est bien en place avant de refermer l'appareil. Si ce estat de cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le moteur remplacé, remettez le couvercle en position et revisez-le fermement. Pour vérifier que tout fonctionne correctement, rebranchez l'appareil et allumez-le. Écoutez attentivement pour vous assurer que le bruit a disparu. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement les filtres de votre Dyson et de faire un entretien préventif. Cela prolongera la durée de viernes de votre appareil et améliorera ses performances. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons. Le réparons et le renvoyons a votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.